Anai Jrai New Free bơni abih bang bruă ƀing ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing kơ tơlơi rŭng răng ƀơi anih Campuchia. Yua dah tơbiă mơ̆ng kơ tơlơi Trung Quốc tập trận ƀơi anih Campuchia hăng Việt Nam. Yua anŭn tơlơi anai hơdră ta ƀuh hiư̆m pă lĕ lŏn ala Trung Quốc laih tui nao blơi ƀơi anih Campuchia. Tui ră anai lĕ ta ƀuh kơ Việt Nam hơnai tơlơi ñu rŭng tăm yơh, ñu lĕ Việt Nam lĕ kơ Campuchia sĭ brơi kơ tơlơi Trung Quốc ngă bàn đạp tơ ñu laih kiăng pơrŭng lŏn čar Việt Nam. Anŭn tơlơi ta ƀuh hơdră geh găl hiư̆m pă lŏn čar Trung Quốc hăng lŏn čar Campuchia tui hluai. Pơ ră anai hiư̆m pă, hơnai hmâo rơ̆k rơ̆i mơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam kơ tơlơi mčŭt mčur Campuchia, laih dơ̆ng wơ̆t ană ƀuôn sang tơgơ̆, laih hmâo lu tơlơi rŭng, laih dơ̆ng amăng tơlơi hơdip, amăng lŏn ala, laih amăng tơlơi guai mơnuih rô nao rai, mơsĕ mơ̆n. Anŭn mơi hmâo ƀiă kơ tơlơi video, ayŏng adơi ƀuôn sang, kiăng tơ ih sem lăng video hăng tơlơi ur krao laih ană ƀuôn sang pơkơdơ̆ng hăng ƀing kơnuk kơna, kơnuk kơna Hun Sen, yua dah sĭ lŏn ala kơ pia kơ Trung Quốc. Samơ̆ hơdră ta lĕ ƀuh kơ Trung Quốc hăng Campuchia hiư̆m ñu. Anŭn ta brơi pơñen lăng hơdră anai lĕ hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Pơ Việt Nam kơ̆t lĕ tŭ yua kơ ñu. Ñu rŭng kơ Campuchia hăng Trung Quốc nao bui ƀơ̆ng bĭt. Anŭn tơdah Trung Quốc kiăng tơlơi phiăn pơrơngao, lŏn ala gơ̆ sang gơ̆ anai yơh. Tơdah kơ kiăng sĭ, ƀôdah kiăng jao quyền kơ pô, hlơi quyền kơ pô. Pơ ră anai hiư̆m pă lĕ, Việt Nam ta ƀuh ñu rŭng yơh, ñu huĭ, ñu lĕ lĕ Trung Quốc nao ƀơi anŭn yơh ngă bàn đạp lĕ kiăng blah tơ ñu. Anŭn mơi brơi sem lăng ană ƀuôn sang kơ ñu pô hăng tơlơi rŭng. Ană ƀuôn sang Campuchia hăng tơlơi rŭng răng. Yua kơ tơlơi guai laih dơ̆ng kơ tơlơi lŏn ala. Brơi sem lăng mơ̆n wa. Tơlơi đa truh ƀơi lŏn anai ta ƀuh rŭng lu lin mă, tơlơi truh hơdră, čar djăp čar. Čar anai truh tơdih, čar dih truh tơdih, ñu ană ƀuôn sang. Thưa quý vị, chính trường Campuchia trong thời gian gần đây đang trải qua những biến động căng thẳng dưới áp lực từ phe đối lập. Thậm chí những cáo buộc và chỉ trích từ nhiều phía đã khiến Thủ tướng Hun Sen buộc phải điều chỉnh các chính sách đối ngoại, rút khỏi một số khuôn khổ hợp tác với các nước láng giềng để tránh bị quy kết bán đất cho nước ngoài. Tưởng chừng như những sóng gió này đã dần lắng xuống, nhưng thực tế lại không phải vậy. Mới đây, chính quyền Campuchia lại phải đối mặt với một cơn bão dư luận mới khi một vụ đại án tham nhũng bị phanh phui. Điều đáng nói là những cá nhân liên quan đến vụ việc này lại đều là những người thân tín của Thủ tướng Hun Sen. Ih ƀuh laih, kơ tơlơi sun ngăn, laih dơ̆ng kơ tơlơi mă lŏn ala ană ƀuôn sang, jao sĭ pô dih sĭ pô anai. Tơlơi anai ƀu djơ̆ riêng kơ Campuchia ôh, wơ̆t kơ mơnuih Việt Nam. Việt Nam chính quyền Hà Nội, Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ñu lợi dụng tơlơi anai mơ̆n. Anŭn anai Campuchia anai ta ƀuh lŏn anai lŏn hlơi lĕ, jing lŏn ƀu thuộc chủ quyền ñu ôh, ñu thâo đảng đối lập tơ ñu, laih dơ̆ng hăng tơlơi sang Russia, kơ tơlơi lŏn ala anai lĕ ñu ƀu hmâo ka cột mốc chính thức ôh. Yua anŭn lŏn anai hiư̆m pă, tui hluai ñu kiăng sĭ lŏn ñu jao, ñu lĕ jao brơi ană ƀuôn sang Yuan mŭt tơma ƀơi Campuchia. Laih dơ̆ng mơnuih Trung Quốc mŭt tơma kơ čar ñu, anŭn hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai lĕ. Yua anŭn tơlơi anai ană ƀuôn sang ñu ƀuh yơh. Mơ̆ng ñu ngă tơ anŭn lĕ, ană ƀuôn sang ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Anŭn hơnai lĕ čar Campuchia hăng Việt Nam lĕ rŭng mơai anai biă kơ tơlơi guai. Laih dơ̆ng kơ mơnuih ƀuôn sang, dăng ană ƀuôn sang tơgơ̆ pô, ngă hma, đa rơgao đĭ guai kơdih. Pô Campuchia lĕ ngă Jrai yŭ ngă rơgao kơ tơlơi hma kơ anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn dua pô djuai anai hiư̆m pă. Hun Sen, ñu arăng tuh Hun Sen, Hun Sen yơh pŏk phư jơlan, ƀing kơnuk kơna Yuan, ƀing ană ƀuôn sang Yuan nao mŭt tơma ngă anŭn. Pơ kơ mơnuih Việt Nam, hiư̆m pă lĕ. Kơ ñu kiăng wê lăng kơ hơdră lŏn ala, laih dơ̆ng guai tơ ñu pô kiăng kơjăp đĭ biă. Laih dơ̆ng ƀing Trung Quốc mơ̆ng anai lĕ ñu kiăng nao tơlơi tập trận. Kơ tơlơi Trung Quốc kiăng yơh ngă tơlơi kai kơjăp ƀơi anih Campuchia mơ̆n. Laih dơ̆ng kiăng tơlơi bui ƀơ̆ng, laih tơlơi tập trận tơlơi phao kơnong, hăng pơnah phao mơnuih ling kahan. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi ană Campuchia, mơnuih Campuchia hăng mơnuih ƀing mă bruă kơnuk kơna, laih dơ̆ng tơlơi sĭ lŏn ala hiư̆m pă anai ƀuh. Ih sem lăng mơ̆n wa. Sự việc đã làm dấy lên làn sóng chỉ trích mạnh mẽ từ dư luận, khiến hình ảnh mà ông Hun Sen đã cất công xây dựng qua nhiều năm lãnh đạo Campuchia bị hoen ố nghiêm trọng. Vậy cụ thể câu chuyện này diễn ra như thế nào và liệu Chủ tịch Thượng viện Campuchia sẽ làm gì để hỗ trợ hoặc tự bảo vệ sự nghiệp chính trị của mình giữa bối cảnh rối ren này? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu chi tiết trong video ngày hôm nay. Tơ anŭn yơh, ta ƀuh hơdră kơ tơlơi ta mă bruă, laih dơ̆ng Campuchia, tơbiă mơ̆ng mơnuih ană ƀuôn sang. Pơ tui Hun Sen ta ƀuh laih. Tơlơi sun ngăn, tơlơi ƀơ̆ng prăk, tơlơi sĭ lŏn ala tơbiă mơ̆ng ƀing sun ngăn. Tơdah ƀu hmâo sun ngăn hiư̆m pă lĕ, ană ƀôn sang thâo luč lŏn ala lĕ. Anŭn tơbiă ƀing mơ̆ng drŏng lĕ ƀing ngă khua đôč tui sĭ lŏn ană ƀôn sang. Pơ mơnuih ană ƀôn sang ñu thâo sĭ lŏn, ană ƀôn sang ƀu dưi sĭ lŏn ôh. Pơ ƀing mơnuih tơlơi ƀing kơnuk kơna hiư̆m pă ñu hmâo, Yuan iâu có quyền có chức. Ñu hmâo hră thẻ ñu, thẻ đảng kơ ñu, laih dơ̆ng tŭ công chức nhà nước anai, nước tih. Laih dơ̆ng ñu hmâo yua tơlơi quyền lực kơ ñu pô riêng sang anŏ ñu pô anai yơh, ñu áp đặt pô, ñu pơkŏ lŏn pô tih, ñu mă lŏn pô anai. Anŭn yơh ƀôn sang ah. Yua hơget lĕ, yua tơlơi mơsĕ anŭn mơ̆n kơ tơlơi hơdră ta dŏ dlăng, abih bang mơnuih rơla anai, yua dah tơbiă mơ̆ng lŏn ala. Anŭn ta lĕ rŏ ruai tơbiă mơ̆ng lŏn ala, tơbiă mơ̆ng mơnuih ta lĕ hơdip mơ̆ng lŏn ala, ƀu djơ̆ mơnuih ta lĕ ƀu djơ̆ hơdip mơsĕ mơ̆ng Yuan ôh. Yuan lĕ ñu mơ̆ng đưm đă hlâo dih ñu tơpơ̆ng čeh ñu mơ̆ng Trung Quốc. Čeh mơ̆ng Trung Quốc anai yơh, kơ ñu sĭ ƀơ̆ng tơlơi mlĕ, sĭ mlĕ anai dih. Kơ tơlơi ƀu thâo ngă lŏn ala ôh. Phrâo anai đôč ñu thâo trŭn ta thâo ngă lŏn ala. Đưm đă hlâo kơnơ̆ng ƀing ñu lĕ tơpul ñu sĭ hra anai, sĭ akan anai. Lĕ sĭ tơdram tơdram mơ̆ng sang mlĕ anai, anŭn bruă ñu anai. Pơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă, tơdah ta ƀu hmâo lŏn tui mơ̆ hơdip, ta ƀu dưi hơdip ôh. Yua kơ ta ƀu dưi hơdip, ta ƀu thâo sĭ mlĕ mơsĕ arăng ôh či. Yua anŭn pă. Yua anŭn tar ƀar lŏn ala ta ƀuh laih, hơdră, kơ tơlơi mă bruă, tơlơi rŭng, lŏn ala tơbiă mơ̆ng, tơlơi lŏn ala tơbiă mơ̆ng kơ Yuan. Laih dơ̆ng trong ba đang anŭn lăp hơnai ƀơi Campuchia anai lu mơnuih Việt Nam. Hà Nội dŏ pơ anih lŏn čar Campuchia. Anŭn ană plơi Campuchia tơdah ñu tŭ, ñu ƀu sum kơdơ̆ng ôh, lĕ lŏn ala čar Campuchia hlâo tơ ñu luč. Thậm chí mă bruă công chức nhà nước Campuchia anai hmâo mơnuih Yuan dŏ mơ̆n anŭn, ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi ñu mơnuih Yuan ñu tŭ hmâo áp đặt ñu hmâo cai ƀai pia, ñu kiăng lợi dụng, ñu kiăng Việt Nam, theo cái Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, ñu lĕ kiăng đôi đảng, Nguyễn đa đảng, tăm yơh tơlơi ñu bá chủ thế giới. Bá chủ ñu mơ̆ng tơlơi lŏn ala. Ñu ƀu prŏng ñu kiăng. Anŭn ƀă. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video biă mơnit anai ƀă. Vào tháng 11 năm 2020 và được bổ nhiệm làm thư ký nhà nước vào năm 2022. Cha đỡ đầu của ông là Met cũng là một nhân vật quyền lực được bổ nhiệm làm cố vấn cho ông Hun Sen khi còn giữ chức thủ tướng Campuchia. Là Met sau này cũng bị phanh phui liên quan đến nhiều vụ tham nhũng lớn. Dara cùng em trai là Jung Viras và Ona Soma, cổ đông lớn và chủ sở hữu của tập đoàn Phum Khmer, bị hơn 400 gia đình Campuchia tố cáo lừa đảo thông qua các chương trình đầu tư đa cấp. Thủ đoạn của họ là hứa hẹn với người dân rằng khi đầu tư vào dự án đất nền của Phum Khmer, họ sẽ được trả lãi 4% mỗi tháng trong vòng 3 đến 5 tháng. Ban đầu, các nhà đầu tư nhận được khoản thanh toán đầy đủ, nhưng sau đó, dòng tiền bị cắt đứt. Hơn nữa, những người mua đất không bao giờ nhận được quyền sở hữu đất dù đã thanh toán đầy đủ. Các nạn nhân cho biết họ đã đầu tư từ 10.000 đến 120.000 đô la, khiến tổng số tiền bị chiếm đoạt lên đến hàng chục triệu đô la. Ngày mùng 10 tháng 10, Jung Dara bị bắt tại Phnom Penh khi trở về từ Trung Quốc. Vụ việc gây chấn động dư luận Campuchia. Dư luận đặt câu hỏi vì sao Dara có thể lừa đảo một lượng lớn người dân. Nguyên nhân có thể là vì ông từng giữ vai trò trợ lý thân cận của ông Hun Sen và là con trai đỡ đầu của Lamet, một cố vấn quyền lực của ông Hun Sen. Lamet, một nhân vật Yua anŭn ta ƀuh tơlơi mă bruă mơ̆ng thŭn 2020, truh thŭn 2022, anai lĕ truh thŭn 2024 lĕ. Anŭn kơ đảng Hun Sen anai lĕ hiư̆m pă ta ƀuh, lung lay mơai tăm yơh kơ tơlơi ană ƀôn sang ñu, laih dơ̆ng hăng mơnuih kơnuk kơna Campuchia, ñu ƀu thâo pơrơnŭm pit ôh či. Ñu lu mơnuih, mơ̆ lĕ tlưh lŏn ala, laih ta tui glaĭ ƀơi anih lŏn čar Campuchia, lĕ glaĭ lŏn ala ta. Anŭn mĕt wa ta anăm čŭk jơlan ôh, kơ abih bang bruă Campuchia, kơ bruă Campuchia, Đêga lĕ bruă Đêga ta. Yua anŭn ta hơnai lĕ rĭm čô pô thâo krăn, pô kơdơ̆ng kơ mă bruă lŏn čar Đêga ta pô. Tơdah ta ƀu thâo krăn ôh kơ ta pô hơget lĕ ta kiăng či. Anŭn anai Jrai New Free čih, pơđĭ abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơdah. Hmâo mơnit mông dơ̆ng kơ mơi mơđung, tơlơi ră tơlơi, tơlơi mơtam mơtam, tơlơi mơthưr, kơ ană čar kơmar tŏk sem lăng, laih dơ̆ng hmâo tơlơi truh lu mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi mơnuih pô hlơi dŏ čang rơmang, ñu thâo yơh. Anŭn tơlơi čang rơmang sat tơlơi yôm abih bang kơ ta đaŏ, lĕ abih bang ta bruă lĕ hơdip mơ̆ng ta khŏm čang rơmang. Ih pla pơdai pla kơta ih čang ih či ƀơ̆ng boh anai yơh. Pơ tơdah ih pla pơdai pla kơta ih ƀu čang ôh tơlơi ƀơ̆ng boh kơ tŭ yua tơlơi ih čang rơmang. Yua anŭn yơh ƀôn sang, mơi tơlơi čơnŭm anŭn. Jrai New Free čih bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơdah. Grăp hrơi mông, mơthưr ană ƀôn sang. Bơni ta ƀă anih pơ plơi.